တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ လူချစ်လူခင်ပေါ်များကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ စီးပွားလာဘ်လာဘများတိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှင်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကာဖြင့် ဆယ်တော်မူဘုရားဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား mettiyo paccekabuddhāti dīpimetaṃ sabbadā. Etetaṃ ānubhāvena Yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo, muniseṭṭha ဆရာတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyyo pañcapadā te, sīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. ဆရာတော်မှူးဂါထာကို နေ့စဉ် 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြရပါမည်။ ထိုသို့ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြသဖြင့် လူချစ်လူခင်ပေါများခြင်း၊ အခက်အခဲများမှ ကင်းစင်တော်မူခြင်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း၊ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးခြင်း၊ ပြောဆိုစကားအောင်မြင်ခြင်း၊ လာဘ်လာဘပေါများခြင်း၊ ထီပေါက်ခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ အဖျားဖျားတို့ကို ရရှိနိုင်ကြမည်ဖြစ်ပါသည်။